kiziwe era singa tiwali kugumiikiriza kiwandiidye wabula nze kulu wange nenda okutegeeza ebintu ebyo waire mbibona nze kyenina okukola omuntu ankola ebibi nze mulekera Katonda tisobola kukola ki kuba nti bwene nja naye ntyo kyendina okukola mulekera Katonda era yaidagaka namug'emmere nigayenda egaali emwazika nigayenda olugoye emuga nti ye omuntu omulekera Katonda era nsempera kyenkukoba kyoginze tyenda mpalana ku kyalo era nze nenda abataka ku kyalo kuno bikwano gyange twagaya nze waire ola nkoze ekibi oba nkoze atya kifaayo ojjukira nani bwe yayiga ebirooga mu itaka lyange aye namuleka abanga nekyo nze kangolole wange ndaba enimu onoonefu tafanga kweyo omuganga yalya omwanya mugaiga lubale lwawula lubale lwawula tafanga mweyo omuganga yalya obwala tiwulira obere muteeko n'engoma lubale lwawula mukyala kyamaku abaana mutyamire mbasiigire ebyensi kobere ebigambo bibino abaana imwe ab'obugala segenda mu ngemye nimwe ab'obulenzi ekugenda mu ngemye nkobere mbaga ekirambo kino kobere tuziisa bafwa aye twalina emikwano n'emiriinaano abafuzi abaali kuno kobere baakwakolera aye titwalina luyombo nkobere twesanga kirala era nekiramu kyembaga abawo olukiiko otefuula mugezi yewe okusinga yabaliyo mwana wange ate iweko ofunye omukazi kobere osembeza baino kobere ewaire b'ekika obasembezanga abataka b'oku kyalo obasembezanga kobere n'ab'oluganda obasembezanga n'obwo buganda bw'obuto obusembezanga mwana wange bintu byenkuwa nkobere otabanga nankwe nkobere ebigambo yenkoba tabanga fitina abantu abagayitanga balala omutaabe mukwano gwo waye mukaire omusaadha n'omutaala gabaago omusango nkobere oteefula mugezi okusinga amalibo omuntu ng'akuvumanga tomwiriza kivumo wabula akakuniza ogemanga ebigere munsi mulimu abafuzi yeyiwa otwala musango ate abafuzi kebatyaime era n'abataka yoka gabangira mu musango gabasaba okuteesa otagemanga nkoberego okuba mpaka mama mungemye ebigambo yenkoba waire yakwita ku mugana omuganga yalya eyo yakusebula ebuko nkobere yakujjaku n'empale omuganga yalya waire yakwiba
mbuzi omuganga yalya naye yagwirwa kwekali omuganga yalya katonda n'asasula ebyo nkobere nga betiwulira nkobere nga betiwulira baana bange muleke mbayongeze omwana yigo ow'obugala wenasembera kuwekiramu kino era agojja mu bufumbo eyo balina zaalabo nkobero bagonzanga ino obaganga abalya nkobero bagena b'omwami ono bagonzanga ino ate obwojjanga ku nsulo nkobero olugambo lululeke era bwojja mu nku era ng'olugambo lululeke